بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Дёртюнчю бёлюкден, асгьабаланы ишлеринден 13-нчю хабар. قصة عثمان بن عفان وجيش العسرة. Усман асгьабаны хабары, халифа чы о. Ва халифа болгъунча вакътиси бу. Жайшул усра, къыйын асгер. Неге къыйын бола о асгер? Ону хабары, иншааллагь, эсгережек ахырда. Бир башлап, الحق سبحانه وتعالى, Аллагьу Таала хабарлай бизге, عن لون آخر من مقابل البخيل. Къызгъанчлыкъгъа къаршы ягъы бар чы, башгъа тюс. Гьали акъ-къара деп айтагъанда йимик. وهو المنفق لغاية غير حميدة. Масала, биревлер бар, харжлай, садагъа эте, тек цели, оьзюню къасты бар чы, макъталмагъан, гёземеллик этеми, Аллагь биле неге этеген. لماذا؟ لأنه ينفق رئاء الناس, гёземелликге харжлайгъан саялы. لذلك يقول العارفون بفضل الله, Аллагьны сыйлылыгъын таныгъан алимлер, абидлер айта: اختر من يثمن عطاءك. Сен сайла сен берген затны багьасын артдырагъан адамны. Нечик? إنك عندما تعطي شيئا لإنسان فإنه يثمنه بقدرته، سواء بكلمة ثناء. Эгер инсангъа берсенг сен бир затны, о огъар багьа бере, ону багьасын бере сагъа оьзюню гючюне гёре, тюгюлмю? Яда бир калима айта: «Баракаллагь, Аллагь рази болсун, сен гёрмеген яхшылыкъ къалмасын, къадир гюн тувсун», — дей сагъа. أو غير ذلك, яда буса сен этген затгъа гьакъын бере: «Ишлединг, ма 10 000 манат, 15 000 манат. Давай, баракаллагь». لكن الله يثمن الأمر بشكل مختلف. Тек Аллагьу Таала сен оьзюгъар берген затны башгъача артдыра ону багьасын, бере ону багьасын. ولذلك لما جهز سيدنا عثمان رضي الله عنه, Усман асгьаба жайшул усра деп айтагъан асгерни къургъан заманда, онгайлыкълар берип, эркинлик берип шо асгерге, قال رسول الله, Аллагьны элчиси айтды, صلى الله عليه وسلم: ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم. Бугюнден сонг Усман асгьабагъа не этсе де зарал этмес дей. Ай, шонча уллу зат этип къойду, не этсе де бугюнден сонг огъар скидка бар. Тиймежек, зарал болмажакъ, Аллагьу Таала азап бермежек. Гьадисин сагьигь, бу токъташгъан гьадис деп айта. Ону маънасы, Усман асгьаба ашап-ичип, къыдырып юрюмежек къоймагъан, ондан сонг асгьабалар олай эдепсиз болуп, олай баракалла, олай болагъан зат тюгюл. Усман асгьабаны хабарын билебиз чи. لماذا؟ لأنه باع بضاعته إلى صاحب كل فضل. Оьзюню о товарын берди бары да сыйлыкъны еси Аллагьгъа. فالذي يعطي رئاء الناس نقول له, гёземелликге харжлайгъан адамгъа айтабыз: لقد اخترت الشيء التافه. Не осал затны сайладынг сен деп. Неге, Аллагь учун этген буса арта эди шо, халкъны гёрюнюшюне, халкъгъа гёрюнюшге. لأنك ما ثمنت بضاعتك. Сени шо товарынгны, шо товар деп айта, шо ахырат товары, садагъа этген товарынг, ахырат товар. Сен ону багьасын багьаламадынг. بل جعلتها تافهة الثمن. Бек учуз берип къойдунг. Гьали, масала, арив машининг бар эди, 1 миллионгъа гетеген, сен ону буса 50 000 манатгъа берип къойдунг. فرئاء الناس لن يعطيك ثواب الله. Гёземеллик этмек Аллагьны савабын сагъа бермей. فماذا يقدر الناس على عطائك؟ يقدر الناس على عطائك. Инсанлар сен берген затгъа не этип бола? إنهم قد يحسدونك على النعم. Гьатта сен берген ниъматланы гюллеп бола олар деп айта. Англаймысан? وقد يتسلط عليك شرارهم. Оланы яманлары сен берген затны гёрген заманда уьстюнге тюшюп, لينهبوك منك. لينهبوها, шо неге, сен неге затны алма сюе. Ва, онча харжлап садагъа этип боламыса, кёп акъча бардыр муну уьюнде деп, къалгъанын алма сюе. فلماذا ترائيهم؟ Неге этесен огъар гёземеллик? الحق سبحانه قد قال, Аллагь айтып тура чы Къуранда. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Аллагь муъминлерден сатып алды оьзлени напсларын ва малларын, олагъа женнет болажакъ деп. Женнетни гьакъы уллу зат. لقد اشترى الله من المؤمنين أنفسهم التي هو سبحانه خالقها. Аллагь оьзю яратгъан, къара, оьзю яратгъан Аллагь, сен сатып аламан дей. Сен оьзюнг этген затны оьзюнг сатып аламысан биревден сама? Аллагьу Таала сагъа шу чомартлыкъ этип айта. Сагъа бир затны берип, сенден оьзю сатып алагъандай йимик. Гьа? Ма, Сираждин, шу телефонну сагъа беремен. Магъа сат шуну 10 000 манатгъа дейим артда. Уллу эркинлик тюгюлмю? Я, ёкъ затны сагъа берип, сенден сатып ала. Аллагь, Аллагь. وأموالهم التي هي موهوبة لهم منه. Я, бары да маллар Аллагьны янындан сагъа берилген, Аллагьдан берилген чи дей о. Сенден сонг сатып аламан дей Аллагьу Таала затны. Сен садагъа этгенинг гишиге садагъа этесен. Оьзю Аллагьгъа да бермейсен чи сен ону. Биревге садагъа этесен, шону Аллагь оьзюгер берген йимик гьисап эт. وأعطى على ذلك الثمن الكبير نعيما خالدا. Шо сен берген затгъа уллу ниъмат берди, даимлик, لا يفوتهم, о оьзлерден гетмейген. ويذهب لغيرهم, башгъа адамгъа гетмей. Къара, бу дюньяда не зат къазансанг да, къоюп сен яшларынга яда душманларынга гетесен, тюгюлмю? Яшларынг болмаса. Ахыратда гетмей. ولا يفوتونه بموت, сен оьлген булан да гетмей. أو خلافة, сени орнунга башгъа адам орун тутуп, кресло бола чы, гетмей. Сени еринг алгъан булан. لقد أعطى الجنة, Аллагьу Таала сагъа женнетни берип къойду. Сагъа, сен этген садагъагъа гёре, ма, сагъа шу бусурманланы башы этейик, сени шагьаргъа глава этейик деген буса, не болду? Дюньяны заты битди, гетди о. Тюз кюйде юрюмесенг, адилли болуп, оьзю адиллик этсенг, ахыратгъа къайтар ону зор. Амма дюньягъа берсе не бола? والجنة شيء غال ونفيس, женнет бек багьалы зат. Бек ценный, редкий зат деп айта. О бар гьакъгъа тюшмей женнет. Тюгюлмю? Кёбюсю адамлар жагьаннамгъа гире деди, тюгюлмю? لا يعدله شيء, огъар тенглик этеген гьеч зат ёкъ. الذي ليس فيه أغيار. Женнетде ёкъ бирев биревге ачув тутмакъ, чанг, юрек тутмакъ ёкъ. لقد أعطاهم الجنة التي لا تفوتهم. Бирев биревге онда гюнчюлюк ёкъ. О женнетде сагъа берген зат биревге де гетмей. Англадынг? Сени гьакъынг гетип де къалмай, и биревге де гетмей. Срок ёкъ, бар чы. Срогу ёкъ. Шу гюн аласан, алмасанг, бите деп ёкъ женнетники. Сагъа язылгъан зат сеники. إذن من يرائي الناس, инсанлагъа гёземеллик этеген адам, гьатта гьажда болсун, уьйде болсун, ибадаты булан болсун, малы булан болсун, абуру булан болсун, هو من أهل الخسران, о адам оьтдюрген адам, ولا يعرف, билмей, أصول التجارة, савдюгерни Аллагь булан герти кюйде основанияларын билмеди о адам. Нечик этме тарыкъ, не затны сатма тарыкъ, не затны алма тарыкъ. ولم يعرف, билмеди, مع من يتاجر, ким булан савдюгер этме герекни билмеди. لذلك شبهه الله في الآية الأخرى, Аллагьу Таала шу адамланы ошатды Къуран аятда. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا. والصفوان هو المروة، وهي زلطة كبيرة وعليها قليل من التراب. Пример гелтирди Аллагьу Таала гёземеллик этген адам. Масала, таш, уллу таш, тегиш таш, дюрмю, теп-тегиш. Сонг уьстюне хум тёкдюнг. Яхшы. Янгур гелсе не бола? Шо хумну, ташны уьстюнде хум къаламы? Къалмай чы. Гёземеллик этген адам шону йимик бола. Нечакъы этсе де, бетлесе, берип, оьзюню артында артда инжитсе о адамны, мен сагъа бергенмен, сен магъа борчлусан, сен магъа булай турма тарыкъсан деп турса адамгъа, я, этгенмисен Аллагь учун. Сагъа ону къул этмек учун этгенмисен, раб этмек учун этгенмисен, тюгюлмю? Шону айта. Шолай ким этсе, шо ташны уьстюнде топуракъ къалмайгъанда йимик, янгур гелсе бек гючлю, шо бир зат да къалмай. إذن لا ينفق أحد رئاء الناس, бирев де гёземеллик учун бир затны да харжламасын. Илмусун да бермесин гёземеллик учун, малын да бермесин. إلا من كان, шолай береген адам, ضعيف الإيمان, иманы заип адам, غير ملم بأصول البيع والشراء, сатыв-алывну билмейген адам, ахырат сатыв-алывну. لأن الإنسان إذا أراد أن يبيع سلعة, эгер сюйсе, أراد, сюйсе, сатмагъа бир товарны, وهناك تاجر يشتري منه بسعر غال, бу якъда бир адам бар, кёп акъча берип сатып алма сюе оьзюнден. Мазмун, гарантия да бар шо адам сатып алагъангъа. فما الذي يجعله يلقي به؟ Я о авлиябашыгъа деп айта. Не зат тарыкъ эди? تحت أقدام الآخرين, ёлгъа чыгъып тачкаларда сатмагъа, масала. لا يقدرون على, ону бирев де, масала, гьали миллионлу холланы ёлгъа чыгъарып салсанг, ону ким биле ону ценасын, билмей чи. О миллионлу холлар, миллионлу спальнялар болма тарыкъ уллу багьалы тюкенлени ичинде. Тюгюлмю? О багьалы тюкенлеге геле только багьа, кёп акъчасы бар адамлар. Тюгюлмю? Ёлгъа чыгъарсанг, къарап, ма, миллионгъа муну алгъынча 15 000 манатгъа бу ерде холну алсанг. Китайский бугъай шу, герти тюгюл ошай деп, мунаны. Халкъ ценить этмей ону. Аллагь, Аллагь. Шо адам оьзюню сатагъан затын билмеди къайда салагъанны. فيكون الثمن بخس, оьзюню багьасы, салма сюйген, сатма сюйген заты капек болду. Бахс, учуз болду. بالقياس إلى ما وعد الله عباده. Аллагьу Таала женнетде ваъда этген затгъа гёре урушдургъанда шо капекге сатгъан болду. ولذلك قلنا, шо саялы биз айтабыз: فليحذر كل واحد حين يعطي. Гьар адам сакъ болсун бир затны берегенде, бир затны этегенде, сюйсе гьаж да къыла буса, гьажгъа бара буса, умра гьажгъа бара буса да, гёземеллик этип къоймакъдан, гёземелликге айланып къоймакъдан. Ола умра гьажгъа барып гелди шейх. Машаллагь, гючлю адам бу. Шо адамланы айтывуна къарап къоймакъдан, أن يتباهى أمام الآخرين, башгъа адамлар арасында, «Ва», деп, ону булан оьктем болмакъдан, أنه أعطى, о бир затны берди, яда бир затны этди, أو яда يحب أن يعلم الآخرين, яда, мисал, бир адам сюе билдирме башгъалагъа да, أنه أعطى, палан адамгъа мен бергенмен, сиз билемисиз? Я, мен огъар булай бердим, сен билемисен? Магъа билмеймисен. Я, бир айтмагъанмы сагъа бирев де, я, бергенмен чи. Шу билдирме сюе адамлар. فالإنسان لا يجب أن يقوم بالدعاية. Оьзю оьзюне реклама этип айланма тарыкъ тюгюл. أنه أعطى, оьзюню бир затны бергенин. Яда бир межитни ишлеген заманда межитни алдына яза: «Шу межитни къурду Къурман Мугьаммат». Машаллагь, бары да гирген, межитге гирген адамлар бисмиллагь деп гирмей, «Къурман Мугьаммат къургъан межитни» деп гире. Бисмиллагь деп гирмей, «Къурман Мугьаммат къургъан межитни» деп гире. Неге салгъансан ону? Сен оьлген сонг, сюе буса салсын адамлар. Англаймысан? Аллагь учун этген бусанг, оьзюнг де онда охуп, гьар гирегенде сени атынгны да охуп гиремисен онда? Шо арив зат тюгюл. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалам айта тура: رجل تصدق أخفى حتى لا تعلم شماله ما تنفق بيمينه. Алай адам, садагъа этген адам, яхшылыкъны этеген адам, гьатта сол къолу билмейген кюйде онг къолу этген затны, ай, гишиге билдирмей. لماذا, неге? لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول, айта тура: اليد العليا خير من اليد السفلى. Оьрдеги къол яхшыдыр тюпдеги къолдан, дей. Неге айта? لذلك فليستر الإنسان إنفاقه في سبيل الله. Оьзюню этеген харжларын Аллагь учун яшырсын. عن أعين الناس, инсанланы гёзлеринден, حتى يفوز بالخير كله عند الله, бары да яхшылыкъны Аллагьдан алмакъ учун. ولكن الحق سبحانه وتعالى, Есибиз Аллагь, لا يريد, бизден сюймей, أن يضيق على مجال الإعطاء، فقال سبحانه وتعالى, садагъа этме сюегенлени садагъасын къысып къойма да сюймей, эркин гёрюнеген кюйде этме сюеген адам да этсин. Тек неге эте? Аллагь учун болсун. Огъар Къуранда айта: إن تبدوا الصدقات فنعما هي. Сиз садагъаланы ачыкъгъа чыгъарсагъыз, о яхшы деп айта. Озокъда, яхшы. Сен этгенни гёрсе, бириси де этме сюе, бириси де этме сюе. Эгер негетинг шолай буса, мен этип, дагъы да этдиремен деп. وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Амма сиз яшырып берсегиз, дей, гьа? Пакъырлагъа, гиши де билмейген кюйде сен пакъыргъа бир шогъар берегенингни де билдирмесенг, فهو خير لكم. О сизге яхшыдыр, дей. Сен ачыкъгъа чыгъарсанг яхшы, башгъалар да берме башлай, тюгюлмю? Амма сен оьз-оьзюнгню бираз опасностьгъа салдынг. Адамлар сени гьакъынгда бираз сёйлейген болду, тюгюлмю? Сени юрегинг гёземелликге гетме бола. Сени юрегинге бир оьктемлик геле алма бола. Оьз-оьзюнге уллулукъ гелме бола. О саялы Аллагьу Таала айта, яшырып этген чагъыгъыз сизге. Англадынг? وكفر عنكم, Аллагь сизден капарат этер гюнагьларыгъызны да, من سيئاتكم, яман затларыгъызны да. والله بما تعملون خبير. Аллагьу Таала сиз этип турагъан затны Аллагь биле чи, дей. Кимге билдирме сюесиз? Аллагь биле. Аллагь гьакъын береген. Аллагьу Таала тавфикъ берсин бар этеген ишлерибизни таза Аллагь учун этмеге. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бары да бусурманлагъа Аллагь учун юрюмеге герти тавфикъ берсин, я Аллагь. Альгьамдулиллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.